Kitab Barang Temuan. Bab-bab. صحيح مسلم 3247. حدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال قرأت على مالك عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن يزيد مولى المنبعث عن زيد بن خالد الجهني أنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فاسأله عن اللقطة فقال اعرف عفاصها ووكاؤها ثم عرفها سنة فإن جاء صاحبها وإلا فاشأنك بها. قال فضالة الغنم قال لك أو لأخيك أو للذئب قال فضالة الإبل قال ما لك ولها معها سقاؤها وحذاؤها ترد الماء وتأكل الشجر حتى يلقاها ربها. قال يحيى أحسب قرأت عفاصها. Sahih Muslim 3247 telah menceritakan kepada kami Yahya bin Yahya At-Tamimi. Dia berkata, aku bacakan di hadapan Malik, dari Rabi'ah bin Abu Abdurrahman dari Yazid bekas budak Al-Munbais, dari Zaid bin Khalid Al-Juhani bahwa dia berkata, seseorang datang kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan menanyakan mengenai barang temuan. Lalu beliau bersabda, kenalilah wadah dan talinya, setelah itu umumkanlah kepada khalayak ramai, apabila pemiliknya datang maka berikanlah barang tersebut kepadanya. Kemudian orang itu juga bertanya, wahai Rasulullah, bagaimana jika yang ditemukan adalah kambing? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, mungkin ia dapat menjadi milikmu atau milik saudaramu atau bahkan menjadi milik serigala. Dia berkata, wahai Rasulullah, bagaimana jika yang ditemukan adalah unta? Beliau menjawab, apa urusanmu dengan unta yang hilang? Ia telah membawa sepatu, punya kaki, dan wadah airnya sendiri. Ia dapat mendatangi mata air dan makan dedaunan sampai ia bertemu pemiliknya. Yahya berkata, sepertinya aku membaca ifashaha, wadahnya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Barang Temuan. Bab-bab. صحيح مسلم 3248. وحدثنا يحيى بن أيوب وقتيبة وابن حجر قال ابن حجر أخبرنا وقال الآخران حدثنا إسماعيل وهو ابن جعفر عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن يزيد مولى المنبعث عن زيد بن خالد الجهني أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن اللقطة فقال عرفها سنة ثم أعرف وكاؤها وإعفاصها ثم استنفق بها فإن جاء ربها فأدها إليه. فقال يا رسول الله فضالة الغنم قال خذها فإنما هي لك أو لأخيك أو للذئب. قال يا رسول الله فضالة الإبل قال فغضب رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أحمرت وجنتاه أو أحمر وجهه ثم قال ما لك ولها معها حذاؤها وسقاؤها حتى يلقاها ربها. وحدثني أبو الطاهر أخبرنا الحله بن وهب أخبرني سفيان الثوري ومالك بن أنس وعمرو بن الحارث وغيرهم أن ربيعة بن أبي عبد الرحمن حدثهم بهذا الإسناد مثل حديث مالك غير أنه زاد قال أتى رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا معه فاسأله عن اللقطة قال وقال أعمر في الحديث فإذا لم يأت لها طالب فاستنفقها. وحدثني أحمد بن عثمان بن حكيم الأودي حدثنا خالد بن مخلد حدثني سليمان وهو ابن
بلال عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن يزيد مولى المنبعث قال: سمعت زيد بن خالد الجهني يقول: أتى رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر نحو حديث إسماعيل بن جعفر، غير أنه قال: فأحمر وجهه وجبينه وغضب، وزاد بعد قوله: ثم عرفها سنة فإن لم يجئ صاحبها كانت وديعة عندك. Sahih Muslim 3248, dan telah menceritakan kepada kami Yahya bin Ayub dan Qutaibah dan Ibn Hujr. Ibnu Hujr berkata, telah mengabarkan kepada kami, sedangkan yang dua orang mengatakan, telah menceritakan kepada kami Ismail yaitu Ibnu Ja'far dari Rabi'ah bin Abu Abdurrahman dari Yazid bekas budak Al-Munba'its dari Zaid bin Khalid Al-Juhani bahwa seorang laki-laki bertanya kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tentang barang temuan, lalu beliau bersabda, umumkanlah selama setahun, lalu kenalilah wadah dan talinya, setelah itu manfaatkanlah ia. Jika pemiliknya datang maka berikanlah barang tersebut kepadanya. Kemudian orang itu bertanya lagi, wahai Rasulullah, bagaimana dengan kambing yang hilang? Beliau menjawab, ambillah, mungkin ia dapat menjadi milikmu atau milik saudaramu atau bahkan menjadi milik serigala. Dia bertanya lagi, wahai Rasulullah, bagaimana jika yang ditemukan adalah unta? Zaid bin Khalid berkata, maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam marah hingga wajahnya memerah. Kemudian beliau bersabda, apa urusanmu dengan unta yang hilang? Ia telah membawa sepatu, punya kaki, dan wadah airnya sendiri hingga ia bertemu pemiliknya. Dan telah menceritakanku Abu At-Tahir telah mengabarkan kepada kami, Abdullah bin Wahab telah mengabarkan kepadaku, Sufyan Ats-Tsauri dan Malik bin Anas dan Amru bin Al-Harits dan yang lainnya, bahwa Rabi'ah bin Abu Abdurrahman telah menceritakan kepada mereka dengan isnad ini seperti hadis Malik, hanya saja ia menambahkan, Zaid berkata, seorang laki-laki datang menemui Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sedangkan saat itu aku bersama beliau, lantas dia bertanya mengenai barang temuan. Perawi berkata, Amr menyebutkan dalam hadis, jika pemiliknya belum datang untuk mengambilnya, maka kamu boleh memanfaatkannya. Dan telah menceritakanku Ahmad bin Uthman bin Hakim Al-Laudi telah menceritakan kepadaku Khlaid bin Mahlad telah menceritakanku Sulaiman yaitu Ibnu Bilal dari Rabi'ah bin Abu Abdurrahman dari Yazid bekas budak Al-Munba'its. Dia berkata, aku pernah mendengar Zaid bin Khalid Al-Juhani berkata, seorang laki-laki datang menemui Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lalu dia menyebutkan seperti hadis Ismail bin Ja'far, namun dia menyebutkan, lalu beliau marah sampai terlihat wajahnya memerah. Dan setelah perkataannya, kemudian umumkanlah selama setahun, jika pemiliknya belum datang maka ia menjadi barang titipan untukmu. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Barang Temuan. Bab-bab. صحيح مسلم 3249. حدثنا الحلاه بن مسلمة بن قعنب حدثنا سليمان يعني بن بلال عن يحيى بن سعيد عن يزيد مولى المنبعث أنه سمع زيد بن خالد الجهني صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن اللقطة الذهب أو الورق فقال اعرف وكاؤها وإعفاصها ثم عرفها سنة
فإن لم تعرف فاستنفقها ولتكن وديعة عندك، فإن جاء طالبها يوما من الدهر فأدها إليه وسأله عن ضآلة الإبل فقال ما لك ولها دعها، فإن معها حذاؤها وسقاؤها ترد الماء وتأكل الشجر حتى يجدها ربها. وسأله عن الشاة فقال خذها فإنما هي لك أو لأخيك أو للذئب. وحدثني إسحاق بن منصور أخبرنا حبان بن هلال حدثنا حماد بن سلمة حدثني يحيى بن سعيد وربيعة الرأي بن أبي عبد الرحمن عن يزيد مولى المنبعث عن زيد بن خالد الجهني أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن ضآلة الإبل. زاد ربيعة فغضب حتى أحمرت وجنته واقتص الحديث بنحو حديثهم وزاد فإن جاء صاحبها فاعرف عفاصها وعددها ووكاؤها فأعطها إياه وإلا فهي لك. Sahih Muslim 3249 telah menceritakan kepada kami Abdullah bin Maslamah bin Kanab telah menceritakan kepada kami Sulaiman yaitu Ibnu Bilal dari Yahya bin Sa'id dari Yazid bekas budak Al-Munbait bahwa dia mendengar Zaid bin Khalid Al-Juhani salah seorang sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah ditanya mengenai barang temuan yang berisi emas atau perak. Maka beliau bersabda, kenalilah wadah dan talinya, kemudian umumkanlah selama setahun, apabila pemiliknya tidak datang untuk mengenalinya, maka untuk sementara waktu kamu boleh memanfaatkan, dan itu sebagai barang titipan untukmu. Seandainya di suatu hari pemiliknya datang mencari barang tersebut, maka berikanlah barang tersebut kepadanya. Lalu dia bertanya mengenai temuan unta, maka beliau balik bertanya kepada dia, apa urusanmu dengan unta yang hilang? Biarkanlah unta itu pergi, karena ia membawa sepatu, punya kaki, dan wadah airnya sendiri. Ia dapat mendatangi mata air dan makan dedaunan sampai ia bertemu pemiliknya. Orang itu bertanya lagi mengenai temuan kambing, beliau menjawab, ambillah ia. Mungkin ia dapat menjadi milikmu atau milik saudaramu atau bahkan menjadi milik serigala. Dan telah menceritakan kepadaku Ishak bin Mansur, telah mengabarkan kepada kami Haban bin Hilal, telah menceritakan kepada kami Hamam bin Salamah, telah menceritakan kepadaku Yahya bin Sa'id dan Robi'ah Ar-Ra'i bin Abu Abdurrahman dari Yazid bekas budak Al-Munbait, dari Zaid bin Khalid Al-Juhani, bahwa ada seorang laki-laki yang bertanya kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengenai unta temuan. Robi'ah menambahkan, lalu beliau marah hingga terlihat wajahnya memerah, lalu dia menceritakan hadis tersebut seperti hadis mereka. Dia juga menambahkan, jika pemiliknya datang dan mengenali talinya, jumlah serta wadahnya maka berikanlah kepadanya, jika tidak maka itu menjadi milikmu. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Barang Temuan. Bab-bab. صحيح مسلم 3250. وحدثني أبو الطاهر أحمد بن عمر بن سرح أخبرنا الحله بن وهب حدثني الضحاك بن عثمان عن أبي النضر عن بسر بن سعيد عن زيد بن خالد الجهاني قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن اللقطة فقال عرفها سنة فإن لم تعترف فأعرف عفاصها ووكاؤها ثم كلها فإن جاء صاحبها فأدها إليه. حدثنيه إسحاق بن منصور أخبرنا أبو بكر الحنفي يحدثنا الضحاك بن عثمان بهذا الإسناد وقال في الحديث فإن اعترفت فأدها وإلا فأعرف عفاصها ووكاؤها وعددها.
Sahih Muslim 3250, dan telah menceritakan kepadaku Abu At-Tahir Rahmat bin Amru bin Sarh telah mengabarkan kepada kami Abdullah bin Wahab telah menceritakan kepadaku adalah Hak bin Uthman dari Abu An-Nadr dari Busr bin Sa'id dari Zaid bin Khalid al-Juhani. Dia berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah ditanya mengenai barang temuan, maka beliau menjawab, umumkanlah sampai setahun lamanya. Jika ada orang yang mengenalinya, maka kenalilah tali dan wadahnya, kemudian makanlah. Jika pemiliknya datang, maka kembalikanlah ia kepadanya. Dan telah menceritakan kepadaku Ishaq bin Mansur, telah mengabarkan kepada kami Abu Bakar al-Hanafi, telah menceritakan kepada kami Abdullah Haq bin Uthman dengan isnad ini, dan dia menyebutkan dalam haditsnya, jika pemiliknya mengenalinya, maka kembalikanlah ia kepadanya. Jika tidak dapat mengenalinya, maka kenalilah tali, wadah dan jumlahnya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Barang Temuan. Bab-bab. صحيح مسلم 3251. حدثنا محمد بن بشار حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة حدثني أبو بكر بن نافع واللفظ له حدثنا غندر حدثنا شعبة عن سلمة بن كهيل قال سمعت صويد بن غفلة قال خرجت أنا وزيد بن سوحان وسلمان بن ربيعة غازين فوجدت سوطا فأخذته فقال لي دعه فقلت لا ولكني أعرف فإن جاء صاحبه وإلا استمتعت به قال فأبيت عليهما فلما رجعنا من غزاتنا قضي لي أني حجت فأتيت المدينة فلقيت أبي بن كعب فأخبرته بشأن السوط وبقولهما فقال إني وجدت صر فيها ماء دينار على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فأتيت بها رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال عرفها حولا قال فعرفتها فلم أجد من يعرفها ثم أتيته فقال عرفها حولا فعرفتها فلم أجد من يعرفها ثم أتيته فقال عرفها حولا فعرفتها فلم أجد من يعرفها فقال احفظ عددها ووعاؤها ووكاؤها فإن جاء صاحبها وإلا فأستمتع بها فأستمتعت بها فلقيته بعد ذلك بمكة فقال لا أدري بثلاثة أحوال أو حول واحد. وحدثني الحرحمن بن بشر العبدي يحدثنا بهز حدثنا شعبة أخبرني سلمة بن كهيل أو أخبر القوم وأنا فيهم قال سمعت صويد بن غفلة قال خرجت مع زيد بن صوحان وسلمان بن ربيعة فوجدت سوطا واقتص الحديث بمثله إلى قوله فاستمتعت بها قال شعبة فاسمعته بعد 10 سنين يقول عرفها عاما واحدا. وحدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا جرير عن الأعمش حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا وكيع حدثنا ابن نمير حدثنا أبي جميعا عن سفيان حدثني محمد بن حاتم حدثنا الحله بن جعفر الرقي حدثنا عبيد الله يعني بن عمر وعن زيد بن أبي أنيس حدثني الحرحمن بن بشر حدثنا بهز حدثنا حماد بن سلمة كل هؤلاء عن سلمة بن كهيل بهذا الإسناد نحو حديث شعبة وفي حديثهم جميعا 3 أحوال إلا حماد بن سلمة فإن في حديثه عامين أو 3 وفي حديث سفيان وزيد بن أبي أنيس وحماد بن سلمة فإن جاء أحد يخبرك بعددها ووعاؤها ووكاؤها فأعطها إياه
إياه. وزاد سفيان في رواية وكيع وإلا فهي كسبيل مالك، وفي رواية ابن نمير وإلا فأستمتع بها. Sahih Muslim 3251. Dan telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Bashar telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Ja'far telah menceritakan kepada kami Syu'bah dalam jalur lain disebutkan, telah menceritakan kepadaku Abu Bakar bin Nafi sedangkan lafaznya dari dia, telah menceritakan kepada kami Gundar telah menceritakan kepada kami Syu'bah dari Salamah bin Kuhail dia berkata, aku mendengar Suaid bin Ghafalah dia berkata, aku bersama Zaid bin Suhan serta Salman bin Robi'ah pergi berperang, di tengah perjalanan aku menemukan cemeti dan kuambil. Maka kedua temanku tersebut berkata, jangan diambil, biarkan saja. Maka aku menimpalinya, tidak, tetapi aku akan mengumumkannya, jika pemiliknya datang meminta aku akan berikan kepadanya, namun jika tidak ada yang datang meminta, aku akan memanfaatkannya sendiri. Aku tidak setuju dengan pendapat kedua kawanku itu. Setelah kami kembali dari peperangan, Allah mentakdirkanku untuk menunaikan ibadah haji. Setibanya aku di Madinah, aku bertemu dengan Ubay bin Ka'ab. Lantas aku memberitahukan kepadanya perihal cambuk temuanku dan pendapat kedua kawanku tentangnya. Dia menjawab, pada masa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, aku juga pernah menemukan pundi-pundi berisi 100 dinar emas. Lalu pundi-pundi itu aku bawa ke hadapan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lantas beliau bersabda, umumkanlah selama setahun. Maka aku mengumumkannya selama setahun, namun tidak ada seorang pun yang mengakuinya. Kemudian aku bawa kembali kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau bersabda, umumkanlah selama setahun. Lalu aku mengumumkannya lagi, akan tetapi tidak ada seorang pun yang memintanya. Maka beliau bersabda, catatlah berapa jumlahnya, tandai tali pengikat dan wadahnya, jika pemiliknya datang dan memintanya maka berikanlah kepadanya, jika tidak ada yang datang meminta maka kamu boleh mempergunakannya. Akhirnya emas itu aku pergunakan untuk keperluanku, lalu aku bertemu dengannya di Makkah, dia berkata, aku tidak tahu apakah dia mengumumkan sampai 3 tahun atau hanya setahun. Dan telah menceritakan kepadaku Abdurrahman bin Bishr al-Abdi telah menceritakan kepada kami Bahs telah menceritakan kepada kami Syu'bah telah mengabarkan kepadaku Salamah bin Kuhail atau dia telah mengabarkan kepada suatu kaum, sedangkan aku termasuk yang ikut mendengarnya. Dia berkata, aku pernah mendengar Suaid bin Ghafalah berkata, aku pergi bersama Zaid bin Suhan dan Salman bin Robi'ah, lalu aku menemukan cemeti. Lalu dia meneruskan seperti hadis di atas, sampai kepada perkataannya, kemudian aku pergunakan untuk keperluanku. Syu'bah berkata, aku pernah mendengarnya sejak 10 tahun yang lalu, bahwa dia berkata, umumkanlah selama setahun. Dan telah menceritakan kepada kami Qutaibah bin Sa'id telah menceritakan kepada kami, Jarir, dari Al-A'mash dalam jalur lain disebutkan, telah menceritakan kepada kami Abu Bakar bin Abu Syaibah telah menceritakan kepada kami Waki, dalam jalur lain disebutkan, telah menceritakan kepada kami Ibnu Numair telah menceritakan kepada kami ayahku semuanya dari Sufyan, dalam jalur lain disebutkan, telah menceritakan kepadaku Muhammad bin Hatim telah menceritakan kepada kami Abdullah bin Ja'far Ar-Raki telah menceritakan kepada kami Ubaidullah yaitu Ibnu Amru dari Zaid bin Abu Unaisah, dalam jalur lain disebutkan. Telah menceritakan kepadaku Abdurrahman bin Bishr telah menceritakan kepada kami Bahs telah menceritakan kepada kami Hamad bin Salamah mereka semua dari Salamah bin Kuhail dengan isnad ini yang semakna dengan hadis Syu'bah. Dan dalam hadis mereka semua disebutkan 3 tahun, kecuali hadis Hamad bin Salamah, disebutkan 2 tahun atau 3 tahun. Dan dalam hadis Sufyan dan Zaid bin Abu Unaisah serta Hamad bin Salamah disebutkan
Jika ada seseorang datang kepadamu dan memberitahukan jumlahnya, wadahnya, dan talinya, maka berikanlah kepadanya. Sufyan menambahkan dalam riwayatnya Waki, jika tidak, maka ia seperti hak kepemilikan. Dan dalam riwayatnya Ibnu Numair disebutkan, jika tidak, maka pergunakanlah ia. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Barang Temuan. Bab menemukan barang jamaah haji. صحيح مسلم 3252. حدثني أبو الطاهر يونس بن عبد الأعلى قال أخبرنا الحله بن وهب أخبرني يعمر بن الحارث عن بكير بن عبد الله بن الأشج عن يحيى بن عبد الرحمن بن حاطب عن عبد الرحمن بن عثمان التيمي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن لقطة الحاجل. Sahih Muslim 3252, telah menceritakan kepadaku Abu At-Tahir dan Yunus bin Abdul A'la, keduanya berkata, telah mengabarkan kepada kami Abdullah bin Wahab telah mengabarkan kepadaku Amru bin Al-Harits dari Bukair bin Abdullah Al-Ashaj dari Yahya bin Abdurrahman bin Hatib dari Abdurrahman bin Utsman At-Taimi, bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melarang mengambil barang temuan jamaah haji. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Barang Temuan. Bab menemukan barang jamaah haji. صحيح مسلم 3253. وحدثني أبو الطاهر يونس بن عبد الأعلى قال حدثنا الحله بن وهب قال أخبرني عمر بن الحارث عن بكر بن سواد عن أبي سالم الجيشاني عن زيد بن خالد الجهني عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال من أوض آلة فهو ضال ما لم يعرفها. Sahih Muslim 3253, dan telah menceritakan kepadaku Abu At-Tahir dan Yunus bin Abdul A'la, keduanya berkata, telah menceritakan kepada kami Abdullah bin Wahab, dia berkata, telah mengabarkan kepadaku Amru bin Harits dari Bakr bin Sawadah dari Abu Salim Al-Jaisyani dari Zaid bin Khalid Al-Juhani dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, bahwa beliau bersabda, barang siapa menyembunyikan barang temuan, emas atau perak, maka dia bersalah selama tidak mengumumkannya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Barang Temuan. Bab haramnya memerah susu hewan orang lain tanpa izin. صحيح مسلم 3254. حدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال قرأت على مالك بن أنس عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يحلبن أحد مشي أحد إلا بإذنه أيحب أحدكم أن تؤتى مشربته فتكسر خزانته فينتقل طعامه إنما تخزن لهم ضروع مواشيهم أطعمتهم فلا يحلبن أحد مشي أحد
إلا بإذنه وحدثناه قتيبة بن سعيد ومحمد بن رمح جميعا عن الليث بن سعد حدثناه أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا علي بن مسهر حدثنا ابن نمير حدثني أبي كلاهما عن عبيد الله حدثني أبو الربيع وأبو كامل قال حدثنا حماد حدثني زهير بن حرب حدثنا إسماعيل يعني بن علية جميعا عن أيوب حدثنا ابن أبي عمر حدثنا سفيان عن إسماعيل بن أمية حدثنا محمد بن رافع حدثنا الرزاق عن معمر عن أيوب وابن جريج عن موسى كل هؤلاء عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو حديث مالك غير أن في حديثهم جميعا فينتثل إلا الليث بن سعد فإن في حديثه فينتقل طعامه كرواية مالك. Sahih Muslim 3254 telah menceritakan kepada kami Yahya bin Yahya At-Tamimi, dia berkata, aku bacakan di hadapan Malik bin Anas dari Nafi dari Ibnu Umar bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, janganlah salah seorang dari kalian memeras susu ternak orang lain kecuali minta izin darinya. Sukakah salah seorang dari kalian jika wadah airnya diberikan namun tempat penyimpanannya dipecahkan serta makanannya dipindahkan? Hanya saja kantung-kantung susu kambing merekalah yang menjadi tempat penyimpanan makanan mereka, maka jangan sekali-kali salah seorang dari kalian memerah susu ternak orang lain tanpa izin pemiliknya. Dan telah menceritakan kepada kami Qutaibah bin Sa'id dan Muhammad bin Rumah semuanya dari Laits bin Sa'id. Dalam riwayat lain disebutkan, telah menceritakan kepada kami Abu Bakar bin Abu Syaibah telah menceritakan kepada kami Ali bin Mushir. Dalam riwayat lain disebutkan, telah menceritakan kepada kami Ibnu Numair telah menceritakan kepadaku ayahku keduanya dari Ubaidullah. Dalam riwayat lain disebutkan, telah menceritakan kepadaku Abu Arabi dan Abu Kamil keduanya berkata, telah menceritakan kepada kami Hamad. Dalam riwayat lain disebutkan, telah menceritakan kepadaku Zuhair bin Harb telah menceritakan kepada kami Ismail yaitu Ibnu Ulayyah semuanya dari Ayub. Dalam riwayat lain disebutkan, telah menceritakan kepada kami Ibnu Abu Umar telah menceritakan kepada kami Sufyan dari Ismail bin Umayyah. Dalam riwayat lain disebutkan, telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Rafi telah menceritakan kepada kami Abdur Razak dari Ma'mar dari Ayub dan Ibnu Jurayj dari Musa, mereka semua dari Nafi dari Ibnu Umar dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam seperti hadis Malik. Hanya saja hadis mereka semua disebutkan, hendaknya dia memberikan sebagian makanannya, kecuali riwayat Laits bin Sa'id disebutkan, hendaknya memberikan makanannya, sebagaimana riwayat Malik. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Barang Temuan. Bab penjelasan tentang bertamu. صحيح مسلم 3255 حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا ليث عن سعيد بن أبي سعيد عن أبي شريح العدوي أنه قال سمعت أذناي وأبصرت عيناي حين تكلم رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه جائزته. قالوا وما جائزته يا رسول الله؟ قال يومه وليلته والضيافة 3 أيام فما كان وراء ذلك فهو صدقة عليه. وقال من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصم. Sahih Muslim 3255 telah menceritakan kepada kami Qutaibah bin Sa'id telah menceritakan kepada kami Laits dari Sa'id bin Abu Sa'id dari Abu Syuraih al-Adawi bahwa dia berkata,
Aku telah mendengar dengan kedua telingaku dan melihat dengan kedua mataku, ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengucapkan sabdanya, barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhir maka hendaklah memuliakan tamu dan menjamunya. Mereka bertanya, apa yang dimaksud dengan menjamunya wahai Rasulullah? Beliau menjawab, yaitu pada siang dan malam harinya, bertamu itu 3 hari, lebih dari itu adalah sedekah bagi tamu tersebut. Dan beliau bersabda, barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhir, hendaknya dia berkata dengan perkataan yang baik atau diam. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Barang Temuan. Bab penjelasan tentang bertamu. صحيح مسلم 3256. حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء حدثنا وكيع حدثنا الحميد بن جعفر عن سعيد بن أبي سعيد المقبوري عن أبي شريح الخزاعي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الضيافة 3 أيام وجائزته يوم وليلة ولا يحل لرجل مسلم أن يقيم عند أخيه حتى يؤثمه. قالوا يا رسول الله وكيف يؤثمه؟ قال يقيم عنده ولا شيء له يقريه به. حدثناه محمد بن المثنى حدثنا أبو بكر يعني الحنفية حدثنا الحميد بن جعفر حدثنا سعيد المقبوري أنه سمع أبا شريح الخزاعي يقول سمعت أذناي وبصر عيني ووعاه قلبي حين تكلم به رسول الله صلى الله عليه وسلم، فذكر بمثل حديث الليث وذكر فيه ولا يحل لأحدكم أن يقيم عند أخيه حتى يؤثمه بمثل ما في حديث وكيع. Sahih Muslim 3256 telah menceritakan kepada kami Abu Quraib Muhammad bin Al-Ala telah menceritakan kepada kami Waki telah menceritakan kepada kami Abdul Hamid bin Ja'far dari Sa'id bin Abu Sa'id Al-Makburi dari Abu Syuraih Al-Khuzai. Dia berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, bertamu itu selama 3 hari, dan pelayanannya selama siang atau malam hari. Tidak halal bagi seorang muslim bermukim di rumah saudaranya sampai saudaranya berdosa karenanya. Para sahabat bertanya, wahai Rasulullah, bagaimana dia bisa berdosa? Beliau menjawab, dia bermukim di rumah saudaranya hingga saudaranya tidak punya apa-apa lagi untuk menjamunya. Dan telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Al-Muthanna telah menceritakan kepada kami Abu Bakar yaitu Al-Hanafi telah menceritakan kepada kami Abdul Hamid bin Ja'far telah menceritakan kepada kami Sa'id Al-Makburi bahwa dia mendengar Abu Syuraih Al-Khuzai berkata, aku mendengar sendiri dengan kedua telingaku, melihat dengan kedua mataku dan hatiku ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengucapkan sabdanya. Kemudian dia menyebutkan seperti hadisnya Laits, dan dalam hadis tersebut ia menyebutkan, dan tidak dihalalkan salah seorang dari kalian bermukim di tempat saudaranya hingga saudaranya berdosa karenanya, seperti hadis riwayat Waki. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Barang Temuan. Bab penjelasan tentang bertamu. صحيح مسلم 3257. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا ليث حدثنا محمد بن رمح أخبرنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير عن عقبة بن عامر أنه قال قلنا يا رسول الله إنك تبعثنا فننزل بقوم فلا يقروننا فما ترى؟ فقال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إن نزلتم بقوم فأمروا لكم بما ينبغي للضيف
الضيف فاقبلوا، فإن لم يفعلوا فخذوا منهم حق الضيف الذي ينبغي لهم. Sahih Muslim 3257 telah menceritakan kepada kami Qutaibah bin Sa'id telah menceritakan kepada kami Laits, dalam jalur lain disebutkan, telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Rumh telah mengabarkan kepada kami Laits dari Yazid bin Abu Habib dari Abu Al-Khair dari Uqbah bin Amir bahwa dia berkata, kami pernah bertanya, wahai Rasulullah, sesungguhnya Anda mengirim kami, lalu kami singgah di suatu kaum sebagai tamu, akan tetapi mereka tidak melayani kami sebagaimana layaknya. Bagaimana menurut Anda? Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda kepada kami, jika kalian singgah di suatu kaum, lalu mereka melayani kalian sebagaimana layaknya seorang tamu, maka terimalah layanan mereka. Jika mereka tidak melayani kalian, maka kalian boleh mengambil dari mereka hak tamu yang pantas mereka berikan. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Barang Temuan. Bab memberikan bantuan dengan kelebihan harta. صحيح مسلم 3258. حدثنا شيبان بن فروخ حدثنا أبو الأشهب عن أبي نضر عن أبي سعيد الخدري قال بينما نحن في سفر مع النبي صلى الله عليه وسلم إذ جاء رجل على راحل له قال فجعل يصرف بصره يمينا وشمالا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان معه فضل ظهر فليعد به على من لا ظهر له ومن كان له فضل من زاد فليعد به على من لا زاد له قال فذكر من أصناف المال ما ذكر حتى رأينا أنه لا حق لأحد منا في فضل. Sahih Muslim 3258 telah menceritakan kepada kami Syaiban bin Faruh telah menceritakan kepada kami Abu Al-Ashhab dari Abu Nasrah dari Sa'id Al-Khudri dia berkata, ketika kami dalam perjalanan bersama-sama dengan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, tiba-tiba ada seorang laki-laki datang dengan mengendarai kendaraannya sambil menoleh ke kanan dan ke kiri. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, siapa yang memiliki kelebihan tempat pada kendaraannya, hendaklah dia memberikannya kepada orang yang tidak memiliki tempat, dan siapa yang memiliki kelebihan perbekalan hendaklah dia memberikannya kepada orang yang tidak memiliki perbekalan. Abu Sa'id berkata, lalu beliau menyebutkan golongan yang berhak mendapatkan harta sehingga kami melihat bahwa tidak ada lagi dari kami yang berhak mendapatkan kelebihan harta. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Barang Temuan. Bab sunahnya mengumpulkan sisa perbekalan jika hanya sedikit, kemudian berbagi sama rata. صحيح مسلم 3259. حدثني أحمد بن يوسف الأزدي حدثنا النضر يعني بن محمد اليمامي حدثنا عكرمة وهو ابن عمار حدثنا إياس بن سلمة عن أبيه قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة فأصابنا جهد حتى
حتى همنا أن ننحر بعد ظهرنا، فأمر نبي الله صلى الله عليه وسلم فاجمعنا مزاودنا فبسطنا له نطع، فأجت معزاد القوم على النطاع. قال فتطاولت لأحزره كم هو، فاحزرته كربضة العنز ونحن 14 ماء. قال فأكلنا حتى شبعنا جميعا ثم حشونا جربنا. فقال نبي الله صلى الله عليه وسلم فهل من وضوء؟ قال فجاء رجل بإداوة له فيها نطفة فأفرغها في قدح، فتوضأنا كلنا ندغفقه دغفقا 14 ماء. قال ثم جاء بعد ذلك 8 فقالوا هل من طهور؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فرغ الوضوء. Sahih Muslim 3259 telah menceritakan kepadaku Ahmad bin Yusuf Al-Azdi telah menceritakan kepada kami An-Nadr yaitu Ibnu Muhammad Al-Yamami telah menceritakan kepada kami Ikrimah yaitu Ibnu Ammar telah menceritakan kepada kami Iyas bin Salamah dari ayahnya. Dia berkata, suatu ketika kami pernah keluar bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam sebuah peperangan. Lalu kami mendapat kesulitan sampai-sampai kami berniat untuk mengorbankan sebagian dari unta tunggangan kami. Lalu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyuruh kami untuk mengumpulkan semua perbekalan kami. Lalu kami pun membentangkan sebuah tikar hingga semua perbekalan kami terkumpul di atas tikar tersebut. Salamah berkata, lalu aku berusaha menghitung jumlah anggota pasukan saat itu, seperti halnya seorang pengembala kambing. Dan ternyata kami saat itu berjumlah 114. Salamah melanjutkan, kemudian kami makan hingga kami semua merasa kenyang, lalu kami mengisi kantong kulit kami. Kemudian Nabi Allah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, adakah air untuk berwudu? Maka datanglah seorang lelaki dengan membawa kantong airnya, lalu beliau menuangkannya ke dalam ember, hingga kami semua yang saat berjumlah 114 orang dapat berwudu dengannya. Salamah melanjutkan, setelah itu ada 8 orang yang datang dan menanyakan, apakah masih ada air untuk bersuci? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, air wudu telah habis. Menurut ijma ulama sahih,